Nèk tanyoe geubloe peusawat jameun ngon péng céléng, ngon breueh sigeunggam, boh manok saboh, geureumpok bloe dua boh peusawat baru jih. Ilôn pih lôn uhue céléng lawét nyoe, na lôn po lôn sit, lôn meulimpah hawa kujeupo, lôn meulimpah hawa lôn bang. Kareuna ka leulah, barô bék tapeubuet ka meuri hék, ka sakét. Lôn sangat keupingin seuluruh Aceh, dalam satiep-tiep kabupaten nyang na di Aceh, beuna saboh dayah raksasa, nyang bak dayah raksasa nyan inan beuna sikula-sikula nyang takhususkan itu pesantren. Pertama takhususkan untuk tempat belajar aneuk yatim, tempat belajar aneuk-aneuk ureuëng gasien. Nyoe teungoh kumita péng untuk peugöt dayah nyan, saboh kabupaten beuna dayah saboh beuraya. Man pané péng na biaya neupeugöt, nyoe keuh teungoh kuhô-hô jalét. Oh, droe na biaya nyan ka pungo droe, karab. Nyan neupeugah droe ka pungo, karab. Pakon meunan, hai lôn nonton lé. Idroe malam nyoe barô nonton santôn yatim. Lôn tiep malam, tiep uroe, kukalon ata-ata that. Alhamdulillah, lagak-lagak bajée aneuk yatim droe. Lôn seuréng lôn kalon aneuk yatim dikeue mata lôn, aneuk bajée putôh. Oh, i mirah, hana soe boh minyeuk. Kadang-kadang ijak bak santunan meusilop that. Lagée nyan tapeugöt aneuk yatim lam donya nyoe. Nyoe keuh dunoe seungsara udeb keunoe. Nyan peundidikan tan, sikula hana soe jak jok. Mak i ureuëng gasien, keuluwarga i hana mampu. Sehingga terpikirkan bagi lôn, kiban cara aneuk nyoe beuseulamat, sedangkan mereka itu amanah Allah. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Uroe nyoe han tatem peutimang aneuk yatim, Allah Taala geupreh tanyoe uroe kiamat singoh. Peue neupeugah lé Allah? "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan Aku tanyakan padamu, bagaimana tanggung jawabmu terhadap anak yatim, apa yang telah kamu lakukan terhadap fakir miskin. Lôn teungoh kupeugah peujuangan, paleng kureueng beuna jawaban pribadi ku. Cuma kupakat ureuëng droeneuh, karena sama-sama udeb lam donya nyoe geutanyoe. Na jawaban teubacut sapo. Ka meunyoe nyan lagée program droe Nabi, ya cukup jai peureulée péng, le mak peureulée péng. Tapi hana le. Meunyoe tatem hana le. Sithon tapeusapat péng, meunyoe na habéh péng teuh, 120.000 sapo sagai. Tiep buleuen tameuseudeukah 10.000. Droeneuh 10.000, lôn 10.000. Sithon tameuseudeukah 120.000. Meusidroe hana gasien ureuëng. Droeneuh hana gasien, ilôn hana papa. Tapi beutatem jok mandum. Ubena ureuëng nyang na di Aceh 10.000 sapo. Kop jai péng. Padum droe ureuëng Aceh ma biya, 6 juta droe, leubeh na kureueng that. Meunyoe tatanyong bak awak KIP, bak awak mat data pemilihan umum, awaknyan nyang tudum ureuëng. Padum droe ureuëng Aceh, 6 juta leubeh. Nyan 6 juta nyang waras-waras, hana tatamah awak jalan kakap. Nyan tatamah jalan kakap le lom. 6 juta droe. 6 juta takali 10.000, 10.000 takali 6 juta, itu biet péng syara meutuwah 60 miliar. Kon lam minét meurumpok péng 60 miliar. Tapi beutatem bi mandum bék lé peurah kriet. 10.000 mantong. Meunyoe seupakat, ci peugah-peugah. Meunyoe ka jadeh pakat, taci teh ilée. Tapeugöt rekening laju saboh, bék ateueh nan lôn. Teukeudi meunyoe ka meusapat péng, bék neujak jok bak lôn, hai kuroh lôn. Kon péng lôn nyan. Supo sit péng nyan péng umat Nabi Muhammad untuk tapeuseulamat agama Allah, tapeuseulamat aneuk-aneuk Rasulullah, yaitu aneuk yatim. Sithon tapeusapat meurumpok péng 700 miliar. 700 miliar tabagi laju ilée thon peurtama tujoh boh kabupaten dari Aceh Tamieng phon. Kuala Simpang, Aceh Timu, Aceh Utara, Kuala Simpang, Aceh Timu, Aceh Utara, Bireuen, Pidie Jaya, Pidie, Aceh Rayeuk. 700 miliar péng sithon. Saboh kabupaten 100 miliar. Tamita peungurus, tajok péng 100 miliar nyan bak ureuëng nyan. Nyoe pat péng 20 miliar nak bloe tanoh. Bék neubloe lam kota meuhai that. Neubloe tanoh nyang luwah. Bak-bak binéh glé jeuet. 20 miliar yum tanoh, meulimpah raya meurumpok tanoh. Kadang meurumpok tanoh lam gampông nyang yum 100 ribèe mantong. Kadang-kadang yum 50 ribèe simeter. Saboh petak raya tabloe, meurumpok tanoh 30 hektar. 30 hektar tabagi dua, 15 hektar keu aneuk inong, 15 hektar keu aneuk agam. Tinggai péng 80 miliar. Nyoe kupeurunoe cara. Tanyoe tangieng cara bak nèk teuh jameun, bèk tapeubangai-bangai droe teuh. Cok péng 40 miliar, peugöt bilék dua boh gang. Peugöt bak Komplek Putri 20 miliar, bak Komplek Putra 20 miliar. Hana payah preh badan dayah, Bu. Meunyo 100 miliar tapeugah badan dayah, ka ipeugah lé badan dayah, kacok badan-badan keu kah. Abéh ulèe aku ikèe. Hana péng. Hana péng Teungku nanggroe teungoh gasien. Tapi tanyoe ureueng meuiman hana gasien. Iman teupeugöt. Meunyo sayang teuh keu Islam, meunyo bit sayang keu Islam, nyoe keuh nyoe cara peubuet. Bèk gadôh agama. Nèk tanyoe jameun ngon breuh sigeunggam geupeugöt dayah, euntak ngon uroe nyoe mantong wét-wét ureueng dalam dayah, walaupun ala kadar, bagi ban tapeugöt, karena hana péng, han mampu geutampung. 20 miliar keu awak agam, 20 miliar keu awak inong, barô habéh péng 60. Tinggai péng 40 miliar teuk. Cok 20 miliar, peugöt masjid dua boh. Saboh keu awak inong, saboh keu awak agam. 10-10 miliar yum masjid. Peugöt jibuluwah. Tinggai péng 20 miliar teuk. 10 miliar ngon tabeulanja. Man 10 miliar tabloe kasô i Banda Aceh. Kon toko-toko sigoe ngon awak Mekah teuh tanyoe. Han sép kasô. Payah peusan bak pabrik. 10 miliar tabloe kasô, kasô ala kadar. Kasô bantai mari. Tinggai péng 10 miliar. Jak tueng ubena aneuk yatim dalam kabupaten. Ubena aneuk yatim inong agam cok mandum. Bak soe teuh jak cok? Bak polsek. Meunyo han item jak u dayah, culok lam peunjara, tapeu-upah droe. Nyang bèk meuwét-wét di luwa. Trok keunan kon beuet mantong, beuna sikula-sikula. Guru tagaji. Man pané péng abéh até gaji guru? Thon ukeue mantong peusapat péng 10 ribèe sapo. 10 ribèe sapo tapeusapat péng, na péng lam sibuleuen 60 miliar. Tabagi péng nyan rata dayah, ngon geubloe breueh, ngon geubloe beukal keu aneuk miet duek lam dayah. Dewan guru tabi ala kadar gaji. Insya Allah, Teungku, nyan ka hi geutanyoe di nyan, peue kheun nanggroe syariat Islam.